Hatod sa inyo kan DZGB, ang programang Lakaw Maghiras sa Taon kan Jubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Jubileo. Kaiba si Jenny Baliran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Maugmang hapon po sa gabos sa mga parantabi mga tugang. Welcome po sa panibagong presentasyon kang programang Lakaw Maghiras. Taonin Jubileo asin sa sarong oras na pag-iribahan na iniibahan po nindo kami asin tugutan po nindo kami na makapaghiras kang mga tataramon kang mahal na Diyos asin iba pang impormasyon na talagang makakatabang sa pagpapatalubo kang sa tuyang pagtubod. Kaya naman, good afternoon po sa Indogabos. Kaibahan ko, of course, live na live si partner Mons Chris. Mons Chris, magandang hapon. Good afternoon po. Good afternoon sa imo, Jen. Good afternoon sa gabos niya itong taga-subaybay kaining programa. Yaw na naman kita sa bagong oportunidad tanganing padaguson ang satuyang pagsabot, pag-adal kan sa tuyang pagtubod. Tangani maging maugmaan sa tuyang sarabay na pagbaklay sa ngaran kang pagiging simbahan na sinodal. Sa mga nakatutok mo niya, pwede po sindamons mag-text sa 0938-891-5475 and of course, live na live man po giraray kita sa tuyang Facebook page via DZGB News Online. Ibugtak lamang po nindo ang sa indong mga komento dyan dahilan ta babasahon mi po iyan oro at siyan sana of course ni partner and yes, opo. Tama po. So dati kong number, may nagapot digdi Mons Chris kung tama so number. Opo, tamang-tama po iyan. Diba, nagkambyo ka na. Paramon mo kami partner kung nagkambyo ka na kinumber. Borong imposible ito, Mons Chris, unless mawara talaga siya, Mons. Magayunan po, Mons, so pighiras mo sa samuya kang kasubago na walang forever talaga. Ito lagi ito uminatatak sa tuya, Mons Chris, ano na sa pangural daw tang buhay, kang nakaaging simana baga, ang natukarta, ang pagiging simbahan na sinodal. Since sabi mo nga ni po, Mons Chris, ang pagiging simbahan na sinodal, inaalok kita, nagabos kita, sarabay sa pagbaklay, dahil data nga ni po, Mons Chris, aram kung hanggang noarin kita, di ba? Iyan. Talagang data iyan aram kong sagkod na rin ang satuyang pagbaklay na ini. Ang importante na permi kitang sarabay, yaong kita sa paglakaw, yaong kita sa pagbaklay, arual daw, asin maabot ang oras na mahihiling ta na malinaw ang satuyang padumanan. Iyon ang mahalaga. Bako na aramunta kung noarin in matapos ta. Habang may buhay kita digdi sa ibabaw nindaga, yaong kita padagos na nagbabaklay, pasiring duman sa panugang kahadean. Yes, opo. So, siguro talaga, Mons, pag tigpara isip ta, kung noarin matatapos, ma-stress lang kita. Diba? Mapapadali ang satuyang pagdagdag kang edad. Kaya naman mga tugang, ipadagos ta po ining pagiging simbahan na sinodal. Yeah. Mons, may paglaom ba kapag sinuport or nagsimbag ba kami kitagabos na mga paratubod sa pangapudan sa tangro sa satuin na sabay na magbaklay, matatawan ba kita ning paglaom asin ini ba makakatabang sa satuya sa sarong komunyon, Mons Chris? Daita nanggan pagdudahan iyan. Ansi say mana may pagtubod dapat nabubuhay sa paglaom. Dahil taan mahal na Diyos, dahil kita kinakaturugan, dahil kita pinipirungan kan mahal na Diyos, dayaday na yaon, nagbabantay, nagaantabay, nakikisabay sa satuyang pagbaklay sa persona ni Kristo na satong kagurangnan. Kaya dapat mapano kita ning paglaom. Sabi nga ni sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma na ang paglaom dai nakakapadisganar. Spes non confundit. So, hope doesn't disappoint. Ang gustong sabihin kang kaya dahil lamang kita na rason na maging disappointed
ta ang pag midbid ta sa mahal na Dios sa ngarang kang pagtubod minatao sa tuya ning kusog ning buot na padagos na magtiwala sa iya ta may nagahalat sa tuya na dakulang bagay. Ano iyan? Dakulaon na yan dahi tayo masasangkuban sa sarong pagtaram. Ang inaapod tang buhay na dahing kasagkoran, iyan ang pinaka padumanan niya to gabos. Kaya kita sarabay na nagbabaklay, tangani digdi pa man sa ibabaw nindaga, mamatean ta na. Ang bunga kayan, ang karahayang kayan, asin iyan mabibilog pag-abot duman sa kamurawayan. Kaya ngunyan, sa tema ta sa pagpadagos kaining theme kaining pagiging sinod, pagiging sarong simba na sinodal, pinapasabot sa tuya, malinaw na pinapasabot sa tuya na sa paglaom digdi sa sinod na sa tuyang inaayunan, kita dadarahon sa sarong komunyon. Bago tayong pag-urulayan mga tugang, Okay. ining komunyon na ini, sa buton tango na, manlailaing bagaan pakasabot kang komunyon. An ordinaryong pakasabot kang komunyon, duman sa mga Katoliko, itong pag-ako kang tinapay, inaapod Yes. niya tong ostya. Kaya komunyon. So, an aki baga pagtama ng edad, maagi sa primera komunyon. Pagkatapos kan first communion, sunod-sunod na. Bako yan ang komunyon na pag-uulayan tangunyan. Igwa paki sarong pagsabot kang komunyon. Itong inapod ang Communion of Saints. Itong pagkasararo, itong kateripunan kan gabos na mga banal. Bako man yan sa tong pag-uulayan. Ang communion sa Eucharistia, may particular kita ka na tema, may particular na katekesis, manungod sa Eucharistia. Ito naman na na Communion of Saints, ang parupakinabang nin mga santos, igo kitang tema kayan manungod sa aldaw kan mga gadan, manungod sa buhay na daing kasagkoran. Kundi ang komunyon na sa tuyang tututukan ngunya na hapon, iyon sa tuyang pakisumaro sa mahal na Diyos. Okay. Ang pakisumarong ini sa mahal na Diyos kung sa tuyang tatawan ning tamang pagsabot asin tawan yato ning tama man nakasimbagan ang pangapudang kaini batod sa tuya sa kabilugan ning buhay. Minsan padigdi sa ibabaw ning kinaban na pano ning mga pagbalo, pano ning mga inaagian na sakit, ang komunyon sa mahal na Diyos sa tuya ng mamamatean sa paagi kan katuninungan, katiwasayan ning pagkabuhay. Ang mahal na Diyos dahil man sa tuya nagtuga ning anuman na mga material na kayamanan. Alagad itinatao sa tuya ang tunay na buhay na Diyos noon sa paagi kang buhay na matuninong, buhay na matiwasay, buhay na mabunga, digdi man sana sa ibabaw nindaga. Kaya sa saro-saroon ta mga tugang ang mga elemento kung paano ang komunyon sa mahal na Diyos pwede niya tong gibuhon. Ang pagkisumaro kan sa tuyang buhay sa buhay ning mahal na Diyos. Ini nangyayari sa paagi kan pagsamba ning dayaday sa mahal na Diyos. Okay. Kaya haputon taan sa tuyang sadiri. Sisayan sa tuyang Diyos. Sisayan sa tuyang iniidolo sa buhay. Kung iwa kita ning mga iniidolo sa buhay, garo delikado ang tunay na pakamidbid niya to sa mahal na Diyos mga tugang. Taining sa tuyang idol, iyan tatawan ta kan halos sa tuyang oras, sa tuyang atensyon, sa tuyang pagmakulog. Na iyan ang mga elemento ning pagsamba. Ngunyang baga mga tugang, usuhon lalong-lalo na sa tuyang mga kabataan ang terminong idol. Idol ko ngayaan. Yes. Idol ko ngayaan. Parang nagsiserving Monskis. Sa muya, sa mga jóvenes, kasabay pa mo ako sa jóvenes. Isabay ta ka dyan. Oo. Parang pag sabi mi po Monskris na idolo, iyon na so nagiserbi ming modelo as in Yan. inspiration po Monskris. Very good ha. Very clear ang pagkasabi ni partner na iyan ang pagsabot kan idolo na dapat
daing yato pagseryosohon. Okay. Ta kung igwamang ki modelo, kung igwamang ki aarugan na dapat kitang mamidbidan, daing iba iyan si Jesus nakagurangnan. Kasuba gumaga partner Opo. sa satuyang misa. Yes. So nasambit baga sa Santo Ebanghelyo itong sabi ni Jesus na I am the way, the truth, and the life. Okay, ako ang dalan, ang katotohan, asin ang buhay. So, kung talagang tutukan ta, ang tulong tataramo na ini, ano pa man ang magkukulang sa to? So, ako ang dalan. O, tinuro na sa tuya, kung saan kita malakaw, kung Yes. ano ang sa tuyang aagihan, kung ano ang sa tuyang padudumanan. Dahil kita mawawara. Ako ang katotohan. Hindi na kulaon ining agyat sa mga modernong tao mo niyan. Bakusan ng mga hobbines, kairibanan kami dyan, minsan mga senior citizen. Dahil dakulon sa tuya ang nagiging uripon kan inaapod ng mga fake news. Yes, Oh. opo, tama. Si Jesus nagtataram na ako ang katotohan. Alagad, ano ang mga katotohan na iyan? Pirmi niya ito nahiling. Pagbukas mo kang cellphone mo, pagbukas mo kang computer mo, pag-una mo, totoo na. May mga retrato pa ang kang persona na gusto nindang ibahon ang istorya. Sumataram kita, o yan nga ning yeso retrato nahiling. Bako tabi niya na mga preba na totoo ang nahihiling. Hindi lang po Mons Chris na babase sa lagawan. Tama Yan. ba? So, very clear na example dyan. Babalikan ta na naman ini. Na-mention ko na ini kan sa rutang episode di. Opo. Na halimbawa, itong nagadanta pa sa nang namumuutan na Santo Papa, si Papa Francisco. Bago kan aktual niyang pagkagadan. So, tunay na pagkagadan. Gulpio ng bareta na nagadana siya. Yun. Iyan baga, may mga ano diyan, may mga retrato na nasa kabaong, na kung ano pa man. Kaya, dahil kita basta-basta magtubod. Tagulpiyon ngunyan ang mga panloko, mga panlanse, na naguhuna kita, totoo. May mga nagigibo ang mga teknolohiya ngunyan, na ang sarong tao sa paagisan na ning retrato, napapataram. O, naghihiroan nguso, Opo. asin paguna mo, aktual na sinabi ni kang person ng iyang pero bako man. Yes. Iyan kadakula ang inaapod na fake news ngunyan. Kaya, daita pagsarigan, daita pag idolize kung itong, sisa itong tao na nagpagayon kan sa iyang sadiri, iyong aning iyan ang sinabi, dahil dakulon ang fake news ngunyan. Kaya, ang katotohan, magikan sa naki Jesus na kagurangnan. Asin sabi niya, ako ang buhay. Bot sabihon, dahil na kita mahanap ng pangarugan, tayao na, itinao niya na ang sadiri tanganing pangarugan ta. Kaya siya ang dapat niya to maging idolo. Kaya balik na kita duman, so hapot, sisayan sa imong idol. So, pwede kita maghanga dahil parte iyan kan sa tuyang apresyasyon sa pagkabuhay. Yes. Na kita sarong linalang, may mga hinaharangaan kitang kapwa linalang, may mga matitibay baga nakapalibot, mga sports celebrities, siyempre hangaan ta. Opo. Matibayon nga ini sa boxing, matibayon ini sa basketball, matibayon ini sa tennis. So, hangaan ta iyan. Hangaan ta itong mga matibayon magbayle. Mga ballet dancer o kaya kung ano pang klase ng dancer. So mga huben ngunyan, mahiling nindo magbarayli so SB19 gusto nindo matibay magbarayli. So mga parakanta gulpong kitang paboritong mga parakanta. Bako man maraot na mahanga ka kay Sofronio Vasquez na nagatod ning onra sa tuya sa Pilipinas sa iyang panggana. Alagad dai man sinda pwedeng i-idolize. Mga inspirasyon sana. So, estilo kan atletang ini sa iyang pagkawat, sa iyang pag-basketball, aarugong ko. So, tangani, ma-improve so sa imong sa imong Skills pagkawat. man. So, estilo kang parakantang ini, aarugong ko tanganing mag-improve ang quality kan sa kuyang pagkanta. So, artista, arugong ko an sa iyang mga estilo. Alagad, bako
ako kan bilog niyang pagkatawo na iyon maging modelo ta sa satuyang pagkatawo dahil ta kita masasala ta enot sa gabos day taman aram an moralidad kan mga pagkabuhay kan taong ini kun an ini idolisar mo na persona namumuhay na immoral day dapat maging pangarugan iyan sa satuyang buhay na moral o buhay na espiritual. Kaya balik kita sa enot na punto, kaipuhan an pakamidbid sa mahal na Diyos, tanganing dayaday ta siyang sambahon, asin dayaday na pagpamibian. Kung kita minamidbid sa Diyos na sarong Diyos na idolo kan sa tuyang buhay, obligado kita na masamba sa iya. Bako ta may nagpipirit sa tuya, kundi dahil ta namidbidan ta siya, dahil ta nahiling ta an sa iyang karahayan. So sabi baga sa tataramo na Kastila, amor con amor se paga. Ang pagkamot binabayadan ning pagkamuot. Ang pagkamuot kan Diyos, naturalmente babayadan taning pagkamuot. Ano ang pagkamuotan? Bako man pagtaram kan, I love you, God. So sige mo sa antaram, I love you, God. I love you, God. So, Opo. ipahayag ta iyan sa pagsamba sa iya. Sa paagi, kang pagirumdum kan sa tuyang mga obligasyon, halimbawa, Domingo. Simba lamang kita, tangani, I love you hanta sumahal na Diyos. O kaya, pangadyi, pag-apod kan sa iyang pangaran. Tangani na, ipahayag ta, ang tunay na I love yung iyang para sa iya, sa paagi kang pagsamba, sa paagi kang dayaday na pagpangadyi. Ta sa kahuri-hurihi, ang mga bagay na in mga tugang, kita man sana an minaguno, kita man sa an minaako, kang ano man na bunga o ano man na premyo ka ini. Sa satuyang pagtubod mga tugang, kita ang pinapakarhay ning mahal na Diyos, kinakambyoan sa tuyang pagkatawo, kinakambyoan sa tuyang pag-uugali, dahil ta kita minarani sa iya. Andayaday mo bagang nauugusan na tawo, nararanihan kan sa imong buot, halos nakakaumagid sa imo. Iyan tawo pa sanan, mas lalo na sumahal na Diyos, na grabe ang epekto ning karahayan sa satuya. Kaya kung kita minarani sa iya, mang an na resulta, kambyo kan sa tuyang pagkatawo, kambyo kan sa tuyang pagkabuhay. Daing duda ini mga tugang, dahil ta ang buhay bagakan mga apostoles siring kaan, mga ordinaryong lalaki, sabi unta ng mga tugang, mga pasaway duman sa daragsaang kang Kapernaum, mga parasira, mga parainom ito, dahil man dumang ki Jin, pero igwa man dumang ki ang counterpart kan Jin, ta mahilig mag-irinom-inom kayan ang mga nagdidyan sa lawod, ta malipot baga sa lawod, kaya napipiritan sindang magpainit kan hawak. So sabi unta mga parainom, alagad hil nga, dahilan tasinda narani ki Kristong kagurangnan, ang buhay perming katakin ni Kristong kagurangnan, sa kahuri-hurihi, ano ang nangyari? Nabagubagasinda, asin sinda naging efektibo, nangunya na panahon, sindaan sa tuyang mga pangarugang kumpano, maging dayupot kay Jesus na kagurangnan. Okay. So, iyo yan ang pagsamba, pagpamibi sa mahal na Diyos. Mons Chris, paano ta ma-identify faithfully na sutigi na pag nag-idolize kita kisarong tawo, di man po Mons Chris mabaago sa tuyang paghiling sa mahal na Diyos. So, kumbaga, mabirik po sa iba na instead na si Lord or si kagurangnan sana po ang tatawan taning atensyon na iyo dapat ang gibuhon tang idolo Mons Chris. Magayonon, very practical ang hapot mo partner. Kung paano mabibirik ang satuyang gibog-gibong ini. Opo. Ang enot, ang satuyang oras, dahil ipagbuhos diyan sa tawo sa nang iyan. Okay. Na halimbawa baga, Iyo baga, saro kang fan kay artista. Okay. Dahil ka ng ibang pigigibo na sundan mo so artistang ito kung saan ngaya nag-shooting duman sa lugar na ito, nagpasirin ka man, tamahiling mo sa paborito mo. Opo. So sinayang mong oras, so sinayang mong kwarta, nagamit mo na ito sa pag-improve kan sa imong persona. Ayun. Kundi, garo bagang linilinga ta
ta sa nasusadirita, mahiling ko sa ngay ang favorite actor kong ini, favorite actress kong ini, husto Okay. na sa kuya. Diyan kita nasa sala. Okay. Ayan, ang inaputang pag-idolize. Kaya, enot, dahil ta ipagbuhos ang sa tuyang panahon, duman sa tuyang hinahangaan. Ang hinahangaan ta, saro man sa ng aspekto kan sa iyang buhay. Halimbawa ngaya, atleta, gusto kan estilo ka ini sa pagtenis. So ito sa paghilingon ng estilo, ito ang pag-arugon mo. Pero dahil ka man obligado na idusay mo ang bilog mong buhay sa iya. Opo. Kaya tangani dahil mawara so sa tuyang pakamidbid sa mahal na Diyos, minsan kita may mga hinahangaan na mga celebrities. Tanormal man iyan. Okay, may nagagayonan ka. Siring baga sa imo partner, igwa kang crush. O, bako man iyan maraot. Oo, normal iyan sa buhay. Opo. Alagad, dahil ta isusugal sa tuyang pagtubod. Okay. Ngunya na Domingo, kay po ang kumagsimba. Alagad, so sa kuyang paboritong artista, may programa sa TV na alas 5. Yun, anal daw kang oras kang pagsimba ko. Dahil na saan ako masimba, tahilingon ko itong programa sa TV. Iyo iyan ang sala. Yes. Okay. So talagang maraot an padudon man kita padudon man kaangkan sa tuyang buhay. Tabako na sana so itong talento ang sa tuyang inaapresyar, bako na sana itong specific talent ang sa tuya na hinahangaan, kundi subilog ng pagkatawo ka ini gusto tang arugon. Opo. So iyan an sala sa tuya na igwa baga kitang inaapod tang uniqueness sa tuyang personalidad. Unique ako, unique ka. Daing ibang Crispin Bernarte Jr. kundi ako sana. Okay. Dahil ng iba. Iyon ang uniqueness. Dahil ako dapat na arugong ko daw ang estilo ni President Trump. Ang gusto ko, ang itsura ko magi ng arog ki President Trump. Subuho ko, ipatumo ko, tangani magbulaw man, etc. Even so, hero mo po umunod. Yan. Sa nabinago na. So, iyan ang salang paghanga, idulisar nin tao. Kundi, sabi ko, i-appreciate kung ano itong particular na talento sa good sa naduman. Daita paghalion sa mahal na Diyos ang satuyang obligasyon na dayaday siyang midbidon asin pangarugan sa gabos na irokan sa tuyang buhay. Okay. Mons Chris, ano ang pinagkaiba kang pagpamibi duman po Mons Chris sa worshiping? Kasi po Mons Chris, may na-encounter akong sarong kahaputan, manungod dyan na sabi da ngay magsamba, da nga kita magsamba. So saro man sabi, di na lang ngayon kita sa prayer meeting. Saro naman na lang ngayon kita may karantahan. Pero ang mga kanta naman po Mons Chris is more on evangelization and kay Lord. Ma-identify mo po Mons Chris, may pagkakaiba ba yun, yung prayer and worshiping? Aktualmente, ang pagpamibi sarong paagi ning pagsamba. An overall pagsamba, Okay. worship. Ang pag-worship magigibota sa palainlaan na mga ekspresyon. Ayun. Ma-worship ka halimbawa nga sa kultura kan mga Afrikano. Sa saindang pagsamba sa mahal na Diyos, parte ang pagbayle. Ayun. Okay. Pigbabaylihan ninda. So, nagsamba ka sa mahal na Diyos sa paagi kang pagbayle. Nagsamba ka sa mahal na Diyos sa paagi kang pagpamibi. Ang pagpamibi, bako sana itong sunagihiroan nguso, tabako yan ang pagpamibi. Ang pagpamibi, itong pagtao mo ning partikular na oras para sa mahal na Diyos. Minsan gurano kahalipot, basta ang panahon na ini, idinudusay ko sa imo kagurang nan tanganing sambahong koan sa imong ngaran. So mapos kita kimadali, asin gigirong dumuntain. Mapamibi ka siguro, ning mga formulatory prayers, parte iyan, pag umaunan Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Iyan, pagpamibi iyan. Dusay kan sa imong oras para sa sarong charitable activity, sarong expression iyan ning pagsamba. Okay. So sabihon mo ining oras kong ini idedikar ko sa imo kagurangnan sa paagi kang pagtabang ko digdi sa aktibidad na ini kaining komunidad na Okay ini. po. Kaya an overall pagsamba, worship, gabos kita inaapudan na magsamba. Asin sarong paagi ning pagsamba ang pagpamibi. Importante yun ang pagpamibi.
Ta sabi ni Jesus nakagurangnan kita kaipuan mga ji tanganing makarani sa mahal na Dios maging dayupot sa iya. Siring man kaipuan tang mga ji tanganing mailikay kita asin makalikay kita sa anuman na sugot. Kaya importante yun. Kung kita namumuhay na harani sa mahal na Diyos, kung kita namumuhay na nagsasayuma, nagdululag sa mga sugot na iyan, kita nagpapamuraway sa mahal na Diyos, ang gibot ang iyan, pagsamba sa iya. Ayun. Kaya dakulong pala na paagi ang pagsamba. Dahil man nga hulugan na makasamba sa na kita sa laog kan simbahan. O yun. Minsan sa kita pwede kita magsamba. Alagad, iba itong communal worship sa personal worship. Ayun. Okay. Ang communal worship, halimbawa, aldaw na Domingo, gabos kita inaapudan mag-celebrar kan Eucharistia. Dahil mo man iyan magigibong solo ka. Okay? Kaya inaapod tang communal worship, kita makikisumaro sa bilog na banwaan kang pagtubod, tanganing magsamba sa mahal na Diyos. Kaya di kita pwedeng magsabi, dahil gabaga ki mga pilosopo na nagtataram, para ki magsimba pa, nakapangadyi man ako dyan sa laugkan sa Kuyang Harong. O baga, Totoo. pangaya ako dyan. Totoo, nakakapangadyi kita sa laugkan sa Tuyang Harong, pero day ka man nakapagmisa sa laugkan sa imong harong. Kaipuan mo suministro na iyo ang namamayo kang pagmisa, kaipuan ang banwaan kan Diyos na iyo ang nagpapartisipar duman sa Santa Misa. Kaya ini communal worship. Dahil ni pwedeng salidahan ning personal worship. Ngunyan, manungod naman sa personal worship, iyo ini ang pwede tang gibuon minsan sa in. Pwede mong gibuon sa simbahan, pwede mong gibuon sa harong, pwede mong gibuon sa anuman sa inman na lugar. Pero, may pero, kaipuhan niya to ang tamang disposisyon, Okay. asin kaipuhan man niya to ang tama na environment. Ayun. Garuduro dipisil mga tugang, mapangadyi kita dyan sa tao kan saod. Oo. Maribo ko nun. Yan. Garuduro dipisil na magpangadyi ka duman sa bulangan. Oo. Mahanap ka baga, si Jesus mismo nagtaram sa ibang lado kan Santo Ebanghelyo, na kung ika mangadyi, sarahan mo ang sa imong harong, asin makiulay ka sa Ama. Bako man ini literal na pagtaram, nasarahan mo ang sa imong harong, kundi maghanap kaning tamang lugar na ika dai basta-bastang madistrayer o kaya masugutan sa imong pagpangadyi. Tangani, ang bilog mong panahon na iyan, ang bilog mong akto kang pagpangadyi, tunay na pagsamba sa mahal na Diyos. Ayun. May matuninong dapat ang palibot. Kung baga Yan. once nakaset sa isip mo na focus ka kay Lord lang. Yan, iyon Para nandyan. yung mga sawong-sawong na pwedeng makadistract, di ba? Di ba silang po man kapag distracted Yan. and wala ka sa lugar kung saan gusto mo maging silensyo muna. Di ba? Pag na-distract naman kita sa tuyang pagpamibi, tanganing tunay ning pagsamba, Opo. sa tuya na ipahayag sa mahal na Diyos, hagadon an sa iyang tabang. Lord, I'm sorry. Na-distrayer naman ako, tabangi ako na makatutokan sa kuyang atensyon sa imo. Tasyaman sanan matao sa tuya ning paagi. Tandaan ta kasubago sabi ko, ang sabi ni Jesus, I am the way. Ako ang dalan. Kaya itatao sa tuya ang dalan kung paano kita makapagsamba ning tama dahil taiyan makakapamuraway sa mahal na Diyos asin kita papamurawayon man sa paagi kang pagsambata sa iya. Okay, paumons Chris, mahanap buhay po muna kita Okay. sa tuyang pagbabalik, aramon ta po kung ano pa po ang mga pwedeng idagdag ta duman manunungod po sa komunyon sa mahal na Diyos, as in imbapa, as in ang sa indo pong mga reaksyones. Oras, 2:34. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid.
It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super, ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ng kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ng mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng panok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ang ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang kusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, nasa ikadawang kabtang na po kita kan sa tuyang programa, Lakaw Maghiras. Taon kang Jubileo po, as in inimang po giraray si Jan Balyeran with Monsignor Crispin Bernarte. Mons Chris, bago po kita magpadago siguro, ano, bati untang muna sa tuyang mga paraantabay. Go Si ahead. Lizazo Villaferte Kit David, Merly Ogayon Lucero, and si Nick Rigachuelo. Si ringman si 844 digdi daw po sa Bitaano kang Ligaspi. And iba pong hapot digdi Mons Chris, sabi niya ni 438, Mons Chris, ano ang pwedeng gibuhon para dai magrayo ang tao sa simbahan? May mga nagasilbi sa simbahan asin bako marhay na pangarugan. Igwa po kayan Mons Chris. Igwa. Okay. So, makatotohan ang anhapot. Very real question. Opo. Mabalik ako duman sa pigpaliwanag ko kasubago. Okay. Na dahil kitang ibang pag-idolohon kundi ang mahal na Diyos.
kung kita gusto magserbi sa simbahan, idusaytan sa tuyang buhay para sa iya sana, pagpamuraway sa iya, pagkamot sa iya, daing iba. Bako ini para sa isa man na persona. Sabi baga duman sa hapot na may mga nagsiserbi diyan na bakong marayrahayan marayrahay na pangarugan. Totoo iyan. Kaya bako iyan sindaan sa tuyang paghilingo na modelo. Taan modelo ta si Kristo sa nang kagurangnan. Dahil kita madisganar na maglingkod sa simbahan kung kita minahiling kay Jesus na yan modelo. Itong mga nahiling ta na maluya para sa tuya, na dapat para sa tuya, bako iyan sa mga tamang modelo, yan dapat makadisganar sa tuya. Kung sincero ang sa tuyang intensyon, kung ang sa tuyang motibo, talagang tangani na makipagkomunyon sa mahal na Diyos, dahil kita magpaapiktar digdi sa mga siring na pag-uugali nin sarong tugang. Kabos kita may kaluyahan, may kakundian, ang importante na mamidbidan ta na magayon na maging dayupot sa mahal na Diyos, magayon na maglingkod sa iya sa paglingkod kan simbahan. Minsan, igwa kitang mga tugang na nahihiling ta na bako na marayrahay ang padara. Asim parte man kaiyan, kung kita naglilingkod sa simbahan, na ang tugang na ini matawan taman ning tabang. Iyan inaapot ng fraternal correction. Na sa espiritu kang pagtubod, sa espiritu kang pagsarig sa mahal na Diyos, gusto tang tabangan ining tugang na diin nagpapahiling ning marayrahay na halimbawa sa satuyang banwaan. Paano ta siya po umonskri sa tambangan sa paagi kang pagpamibi man? Yan. Okay. So, ipagpamibitan mga tawong ini, bako na kita yaon sa pagpakaraot sa inda. Na gusto nga ni na maglingkod sa simbahan, kundi igwaning mga pagkukulang, igwaning kaluyahan, kaya ipamibita na mabilog-lugod ang sa iyang magayon na kaisipan na paglingkodan ang kagurangnan. So, ipamibita sinda. Yes po. Okay. Okay, sabi digdi. Okay na ito. Okay, ayun. Paano ta maaraman kung ang pagserbi sa Diyos sagin-sagin? Okay. Garo magayonon iyan apot na iyan. Gusto kong itao ining marayrahay na teksto kan ebanghelyo tahiling untaan mga elemento. Diyan ki Mateo 6 verses 5 to 14. Idigdi pinapahiling sa tuya ang ladawan kan tunay na pagsamba, tunay na pagpangadyi o tunay na pagkipagrelasyon sa mahal na Diyos. Bako da ining pagsagin-sagin, iyan ang enot na pagirumdum sa tuya. Bakong pagsagin-sagin. Kung kita mapangadyi, hanapan ta ini ning tamang panahon, hanapan ta ini ning marhay na disposisyon. Tangan ilugod pa man, dahil ta ini tukal, ipagribay, salida sa anuman na bagay. Halimbawa, gustong magsamba sa mahal na Diyos sa paagi kaining masimba ngay ako ngunya na alas 3, aldaw na Domingo. Pagkatapos, minabutso sa imong amiga, bago mag alas 3, pigagda ka kung sain, siya nagpaonra sa amiga. Bako iyan ang pagsagin-sagin na pagsamba sa mahal na Diyos. Si isayan mas mahalaga, si isayan mas importante, so mahal na Diyos o so amiga. An amiga, mapapaunrahan mo iyan sa iba pang panahon. An amiga, makakabalik iyan. Ano man na pwede nindong gibo na aktibidad, ikakapostpone iyan. Alagad itong oras na ito na sa imong itinaw sa mahal na Diyos na dahil mo ginibo, naka-route ito kan sa imong pagsamba sa iya. Dahil mas pinaurog mo pa sa relasyon na kinabanon kaysa relasyon sa mahal na Diyos. Kaya sarong elemento na halion sa satuyang pagsamba, sa tuyang pagpangadyi, ang pagsagin-sagin. Asin, ini ang pagpamibi, gibuhon ta talagang personal. Kaya nga ni, sa Santo Ebanghelyo, inaapodang kita na makanood magpangadyi na pribado. Tadyan sa paggibutan ng siring, tatawang kita kang kasimbagan kan sa tuyang Ama. Dahil mang kipangadyi, dahil mang kipag sa Diyos o pagrani sa iya na dahil binabalsan.
Sinasabi baga that God is never outdone in generosity. Dayta nadadaog sa karahayan ang mahal na Diyos. Kwanto mas nakita minagibo ning karahayan para sa iya, para sa tuyang kapwa, iyan mabalik sa tuya. In different forms, nangunyan, nakikigkig kita kun minsan, nata daw ta magayuno ining uminabot sa kuya. Garubaga nakakalingaw kita na may Diyos. Entero inihali sa mahal na Diyos, ining mga karahayan na ining minaabot sa tuya, na dai niya to inaasahan. Okay. Dahil tayo ng kabayaran, kang anuman na mga gibo niya tong karahayan. Kaya may kasimbagan permi ang mahal na Diyos sa anuman na ginibo niya tong pagtabang sa iyang simbahan, pagpamuraway kan sa iyang ngaran, pagpangadyi tangani na mamidbidan an sa iyang kamurawayan. Siring man, daing sukol daing kaipuhan na maging dakol an sa tuyang pagtaram o tinataram sa pagigang pagpangadyi. Di niya to pagsukulon ang sa tuyang pangadyi sa numero kan tataramon na sa tuyang binutasan. Bako yan ang pagpangadyi na garubaga bako man ining bato-bato sa langit So mga gugurang na estilo. Mga kumakadangog kamo kan mga pangadyi kigurang. Nagpangadyi na iyang ki huyang kan Paternoster. Opo. Latinan. Pagkatapos, second round naman, Padre Nuestro, Castilla iyan. Pagkatapos, Our Father, Ama Nyamo. So, bako man arugan ang pagpangadyi. Kung mapangadyi kita ning Ama Nyamo, asin an sa tuyang lingwahe Bicol, then so be it. Ama Nyamo. Nata mapangadyi ka pamangkan Pater Noster na dai mo man nasabutan. Nata mapangadyi ka pa kan Padre Nuestro na dai mo man nasabutan. So igwa kitang tataramon na tudok sa puso an sa tuyang pagpahayag kayan. Iyan ang gamiton sa pagpangadyi. Ang pagpangadyi bako man padarakulang kitinaram. Kam panahon igwa ki mga suanoy pabagang mga taga-simbahan na nagtitipon may mga koleksyong kinubena. Mahibugon ang nubena kung sisay na santo. O yan, bako tamaraot ang pagnubena. Maray-rahay iyan. Kundi, mas importante itong pakipag-ulay-ulay na personal sa mahal na Diyos. Bako ta binabaliwala ta sa pagnubena. Ang nubena bako iyan na sukol, kumpirang nubena niyaon sa imo, bako man ang sukol na ika para pamibi o na maray. Ang tunay na pagpangadyi, iyang pakipag-ulay-ulay sa mahal na Diyos na tudok sa satuyang puso. Na sinasabi ta sa iya, kung ano ang kamundoang kumunyan. Bako sa nakita nangangadyi, ta kita mamundo. Sa tao kan sa tong kaugmahan, masabi ta sa iya, kung ano ang satuyang kaugmahan ay pinagpapasalamat ta sa iya. Kaya iyo sana iyan. Asin, gusto kong tawaning konklusyon ining kasimbagan ini manungod digdi sa pagpangadyi na bako man importante ang ang laba ka ini Okay. sa paagi kan magayunon na parabola kay itong duwang lalaki na naglaog sa templo na nangadyi. Sarong Fariseo na nangadyi na pano ning orgulyo ning kapabaw-abawan, halawigon sa pangadyi. And he ended up praising his own self. Piguumaw susad iri niya. Salamat ka gurang nan. Taginibo mo akong marahayan na tao. Nagigibo akong karahayan na ini. Nagigibo ako kang karahayan na naglilimos ako, etc. etc. Halawigon sa pangadyi. Orgulyosong pangadyi. Nakatindog ang lalaking ito duman sa ranis altar. Duman sa hudyang kan simbahan, nag-aalangan sarong publikano, nagpangadyi, nakaluhod, nakaduko ang payo, tinutumbukan sa iyang daghan, ang pangadyi niya haliputon. Okay. Kagurangnan, kahiraki ako sarong para kasala. Sa katapos-tapos itong haliputo na pangadyi, ang inako kan mahal na Diyos. Nata, ta sincero, daing pagsagin-sagin. Inako niya na siya sarong para kasala. Kaya naghagad ning tawad. Kaya, ang modelo kan sa tuyang pagpangadyi,
ini kadugtong manunguduman sa simbag sa kahaputan, tangani na day kita maging para sa ginsagin sa tabang sa simbahan, sa pagibo ng apostolado, sa pagsunod sa misyon, sa pagpangadyi, daing ibang modelo kundi ang pamibi na tinukdo ni Jesus sa satuya gabos. Yes. O parang may connection po ini John Mons Chris sa pigasabi mo na reaction. Paano mo nanggan po maging marahin na modelo sa gabos Mons Chris? Okay. So, ipadagos ko ining nakatugma ini diyan. Okay, go ahead po. Ang background baga ka ini pagtukdo ni Jesus sa mga disipulos niyang mga G. Itong mga disipulos ni Juan. Si San Juan sa iyang mga disipulos sa mga parasunod sa iya tinukdoan niyang mga G. Ang kadaklang kan disipulos na ito ni Juan naging disipulos ni Jesus, nagsunod na kay Jesus. Tukdoi man niya kaming mga G. Tulos-tulos si Jesus nagsabi, kung kamu mga G, iyon ang sa indong sabihon. Asin ang pamibing iyang permitang pinapangadji, inda kong pirang beses. Kaya ngunyan, hiling munta kung ano ang laog kang pangadying iyan, tayo ang matauning simbag, duman sa hapot na ito. Enot, ang pangadyi baga, iyo ang pagpamuraway sa mahal na Diyos. Iyo baga iyan ang first part ka ining Lord's Prayer, kanama niya mo. Ama niya mo, pabanalon ang ngaran mo. Ayan baga, nagsasabi diyan, intirong pagibukan sa iyang kabutan. Asin, pagkatapos ka iyan, na nagmidbid kita, nagpamuraway sa mahal na Diyos, na inako niya to, bilang ama niya to, gabos kaya kita nagtataram, ama niya mo, dahil man kita minataram, na ama ko, o ama niya, ama ni Jesus, kundi ama niya mo. So, kita minaako na mga aki kita gabos kan Diyos na ini, dahil tahini mo kita ni Jesus na mga aki niya. So, ama niya mo, then minapo na kita pagsamba sa iya. Pagkatapos na magsamba sa iya, isinusunod niya to na ang sa tuyong personal na kahagadan. Itaw mo samuyang kakanon sa aroal daw. Sisay mga tugang o ano mga tugang ang kakanon na ini sa aroal daw. Bako man ining bagas, bako man ining tinapay, bako ining kung ano pa dyan na paborito tang kakanon. Kundi si Jesus mismo ang sa tuyang kakanon sa aroal daw. Siya baga nagtaukan sa diri niyang buhay na maging tinapay ning buhay na langit noon, kakanon para sa buhay na daing kasagkoran. Kaya si Jesus ang hinahagad tang kakanon. Kaya kung kita ambisyoso na magparamawot ning ano pang mga ginabano na kakanon, diyan na sanan sa tuyang atensyon, nalinlingwan ta ang mahal na Diyos. Kung puro na sa nakakanon na, dahil kitang iniisip, na mamahaw pa sana, pag-iisip na, ano daw ang pangudtuhan ko? Ayun. Dahil pangani nakakapangudto, ano daw ang pamanggihan ko? So garubaga, nabubuhay kita sa kakanon sana, bako, si Jesus mismo ang nagpasabot sa tuya na ang tao dahil nabubuhay sa tinapay sana, kundi sa lambang tataramo na gikan sa nguso ning mahal na Diyos. Kaya dyan kita mapaparani sa iya kung namimidbidan ta siya na siya sana ang dapat niya tong kakanon sa satuyang buhay espiritual asin dayaday na pakinabangan. Ang saro pa importante na elemento dyan mismo sa pangadying ini, kita bagaan minasabi, patawadan sa kuyang mga kasaklan, siring na pinapatawad ko ang kasaklan kan sa kuyang tugang. Buot sabiyon mga tugang, kita mismo ang minasabi sa mahal na Diyos na dahil kita papapatawad kung dahil kita tao magpatawad sa satuyang tugang na nagkasala sa to. Kaya diyan kita mapapakarahay. Diyan makukurihiran ang satuyang mga sala na mga paghuna o sala na mga gibo-gibo. Kung satuyang isabuot ang satuyang pinapangadyi. If we interiorize the prayer na satuyang inaatang sa mahal na Diyos, nabako sana ang nguso o ang ngabil ang nagpapangadyi, kundi ang bilog niya tong pagkatawo na kita minahagad ning tawad sa mahal na Diyos sa kondisyon na kita nagpapatawad sa satuyang tugang. Takon iniday tagibuhon, minsan ano tang hagad ning tawad sa mahal na Diyos, dayan itatao sa tuya. Kita ang nagibok ang kondisyon, dapat patutuuhan ta ini.
iyan ang tunay na pagsamba, iyan ang tunay na pakikomunyon sa mahal na Diyos. Okay. Mons Chris, kapag araw ka ito na nakakalingaw na kita sa pagsamba, nakakalingaw na kita sa mahal na kagurangnan, saro ba ito sa ladawan na nagtatalikod kita sa katukduan kang mahal na Diyos? Iyon ang God. Dahil sarong elemento kan komunyon sa mahal na Diyos, iyang pagsunod kan sa iyang mga tugon, kan sa iyang mga katukduan. Aram niya to baga, ang panginot na tugon ng mahal na Diyos. Inaapod sa English na Decalogue. Okay, the Ten Commandments. Ibaga, aram niya to po sa daan na tipan ang mga Hudiyo, gabos nagsusunod kaan. Ano ang pinakaenot na tugon? The first commandment. Dahil kang ibang Diyos na sasambawon kundi ako sana. Kaya, kung tinatawan ta ning prioridad ang satuyang negosyo na itsa perata ang pagsamba sa mahal na Diyos. Kung tinatawan ta ning prioridad sa buhay ang satuyang profesyon, nagarubaga sinadiri ta iyan, nabako iyan hali sa mahal na Diyos, kita mismo ang minait sa pera sa mahal na Diyos. Kaya kung buot niya to na makipagkomunyon sa mahal na Diyos, sunodon ta ang sa iyang mga tugon. So dahil kitang ibang Diyos na sasambahon kundi siya sana. Asin ano ang pagsambang ini? Iyon ang pig-urulayan tabilog na hapon. Nasaro kang paagikan ang pagpangadyi. Kundi lamang kita panahon na magpangadyi. Dahil ta kita mataram sibut-sibut sa satuyang buhay arualdaw, kita mismo ang minarayo sa mahal na Diyos. Apisar ka iyan, kita nagpuputik. Dahil ta, ang mahal na Diyos sa iyang kadunungan, dahil man kita hinalian ning panahon tanganing magsamba sa iya. No matter how busy we are, may panahon kita ning pagsamba kung buot niya to na magsamba. Dahil taan oras hali sa mahal na Diyos itinaw sa tuya. Kundi sinasadiri tagabos, binabawian ta siya kampara sa iya. Tandaan niya to mga tugang itong istorya kang paglalang. Ang mahal na Diyos naglalang kang kabilugan kan linalang the whole of creation sa laog ning anong na aldaw. Ikapitong aldaw siya naghigalo to give us a beautiful picture na dai kita mabubuhay kung kita sa nakayod sana kaipuhan ta na magpahingalo tangani mapararom niya to ang komunyon sa mahal na Diyos. Bako ini ang pagpahingalo bakong pagtangka na dahil ngaya ako matrabaho mo niyan aldaw. Naginugak na po, Mons Chris. Naginugak na. Bako yan ang pagpahingalo. Kundi resting from the concerns of the material world. Yan ang gustong sabihin kang pagpahingalo. Na bako sana ang tao na bubuhay sa tinapay sana. Kaya ngunyan, matauman ako ning oras tanganing sambahon pamurawayon ang mahal na Diyos. Iyo iyan ang pakipagkomunyon sa mahal na Diyos na pinapasabot sa tuya kaining sinod, asin tinatawang kita ning magayon na okasyon lalong-lalo na ngunyan sa hubileyo kang paglaom. Ayun, so medyo halawig po, Mons Chris. So mga kahaputan kung sa tuyong mga parang tabay. Ipapadagos ta sa masunod na episode. Naman na. Opo. Alagad, inabot na naman kita po, Mons Chris, ng oras ng pamamaarang. Batiun tamo na si Mr. Eduardo Ramoso watching the po, Mons Chris. Oh, good afternoon, Ed. Thank you, Kuya Ed, ha? Alex Solina, and ayun, okay, si Father Jerry Lagata, batiun tamo. Father Jerry, good afternoon. Salamat sa paghinanyog. So, di naubusan ki baterya po, Mons Chris, ang radyo niya. Kusog-kusugon mo ang radyo mo dyan nga ning madangog kan mga taga-hubilyar. Correct. Mons Chris, igong public, lang digdi sa tuyong programa, dahil po sa nahulog na 10-wheeler truck sa Paulog, Ligaw City, di po muna maagihan ngunyan ang Maharlika Highway, kung pwede, sa may barangay Nasi Isi Ligaw going to barangay Masarawag and San Rafael Ginubatan Albay, and vice versa na lang po muna kamo mag-agi para makalikay po kamo sa
ka pagkagubot kang bolos kang trapiko. Ayun. So dobling ingat-ingat po Mons Chris. Ano? Iyo tabi, as in ipamibita man, nalugod pa man, daiki masyadong danyo sa nangyaring iyan, as in dai ning maparatan. Okay po. Mons Chris, ano po ang sa imong mensahe sa tayo mga parantabay? Tibaad may nalingawan pa ako. Go ahead po. So siring sa tuyang siniselebrar girom dumunyato nayaon na kita sa katahawang kang pagselebrar kan hubileo kang paglaom. Nalugod pa man tawan ta inining kasimbagan sa tao kan mga inaagihan yatong mga kadipisilan, mga inaagihan yatong mga pagbalo dahil kita mawa raning paglaom. Ta ini matud sa tuya sa kabilugan ning buhay asin mapararom kan sa tong pagtubod tangani mabuhay kita sa kaugmahan. Okay, Mons Chris, salamat man po sa pangingin at sa banal na misa. Ngunya na pagkahampon po mga parantabay, kasi bagong alauna nagkaigwa kami didining Thanksgiving Mass. Dahil lang tanaging matrayong po sa samuyang coverage kang nakaaging election, midterm elections. And not only that, partner, ako personalmente pinapaabot ko ang sa kuyang pagpasalamat and congratulations sa satuyang Team Digdi na magayunon sa naging paglingkod sa banwaan durante kang nakaaging eleksyon. So all the best sa satuya sa Saindo Gabos. Yes, thank you so much po Mons Chris sa support. And of course, sabi nga ni daimang po kami po Mons Chris magiging matrayong po sa trabaho kung dahil sa satuyang mga paraantabay. Kaya thank you so much po sa satuya. Okay, so ibahan po giraring nilo kami ang Lakaw Maghiras, taon kang pabilayo sa masunod na Biyernes. May 23 na pala sa masunod na Biyernes po. Alas 2, sagkod alas 3. Dahil lamang po kamo magpuknat sa programang ini. Dahil dakol po kitang maukudan. Bako lang po maukudan, kundi mas malilinawan po kita sa paagik ng mga paghiras na ipigtatao sa tuya ni Mons Chris Digdi po sa tuyang programa. Okay? So, nakaibata sa lado technical si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Liron. Ini po si Johnny Mati Balyaran. Asin ini si Monsignor Chris Bernarte Jr. Kami po may napaabot ni dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Sa inyong nahinanyong ang programa Lakaw Maghiras Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang sarupang edisyon kan programang Lakaw